Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler. Berita malam tu dipun ke enggau Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka terus bebendar ngamatka danji ke udah diripih dalam Manifesto GPS ungkup pengawa bepilih besai Negeri ke-12 PRN 12 Sarawak tu tadi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nengah sukung penuh ari rayat, dia GPS ulih ngamatka semaya nya dalam kandang 5 taun tu. Saya memberi jaminan bahawa kerajaan pimpinan saya akan berusaha sedaya upaya dalam tempoh 5 tahun akan datang untuk melaksanakan apa yang telah dijanjikan kepada rakyat. Saya amat yakin dan percaya dengan sokongan padu rakyat Sarawak, saya dan rakan-rakan dalam kerajaan mampu menunaikan apa yang telah dijanjikan dalam manifesto tersebut. Ia mana munyinya nengah pesan hari Christmas 2021 ngau tahun baru 2022 hari 5. Udahnya Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah, Sarawak udah ngerikut sekedak pemujur bakal mulai ke baru hak Sarawak ke udah dikelawang ngau meri jamin dekat ngulih ke baru hak ngambil ke terus sebaka. Tiada yang lebih penting daripada maruah dan martabat negeri kita Sarawak yang kita semua sayangi. Mari kita merapatkan barisan dan berpadu tenaga dan fikiran untuk meletakkan Sarawak di tempat yang tertinggi di persada pembangunan negara. Saya amat terharu dengan mandat yang begitu kuat yang diberi kepada kerajaan GPS pada PRN 12. Dan ini menunjukkan iltizam rakyat Sarawak untuk bersatu dalam mengejar impian untuk menjadikan Sarawak negeri maju berpendapatan tinggi menjelang 2030. Bak kata bidalan, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Terus nampung isi berita. Menteri Dagang dalam Menua Enggau Perkara Pengguna, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, bisi ngatur walkabout laban dekat matau skim rega maksimum musim pengerami SHMMP Christmas 2021 di Farley Mall Kuching sehari itu tadi. Bisi 20 bangsa barang dijaga rega di baruh SHMMP, ianya 12 bangsa barang ke udah dirintai bak skim rega maksimum Malaysia sebilik SHMKM berengkah 7 Disember 2021. Udahnya 8 bangsa barang di baruh SHMMP Christmas 2021 berengkah 23 Disember 2021 mungkur barang bakar manuk, teluk manuk, sayur daging bedus enggau daging jani. Dulu harinya ia ngemujur ke walkabout di Everrise Plaza Merdeka kena hari 1 dikena nentu ke pedagang nitiah ke skim rega maksimum musim pengerami Christmas tu. Berita udah tu. Bisi 4 kes varian Omicron ditemu bak Sarawak. Nitiah ke penerang hari Kaban Grup Penyanding Penemu COVID-19 Sarawak, SCOVAC, Profesor Doktor David Pereira tadi, 2 kes Omikronnya ditemu bak Bintulu mungkur sikut lelaki berumur 52 tahun ke baru pulai hari menua Nigeria ngau sikut lelaki ke berumur 19 tahun baru pulai hari United Kingdom UK. Kelimpah harinya, 2 lagi kes ditemu bak Kuching mungkur siku induk berumur 25 tahun ke baru pulai hari UK ngau siku agi induk nadai ngembuan sejarah pejalai ke menua luar. Direktur Institut Komuniti Pengerai Ngau Perubat Universiti Malaysia Sarawak Unimasnya megak madah mensia mayuh patut terus nitiah ke atur pengawak standard SOP pengerai orang periman laban varian Omicron tu cukup mudah ngerampit lebih lagi maya pengerami Christmas tu. Profesor Doktor David megak ngelalau mensia mayuh lengkas ngambil dos booster laban pansiak nunjuk ke vaksinnya ulih nyaga tubuh hari kena rampit Omicron. Berbangaunya di Seri Aman. Upis Pelilih Seri Aman udah ngatur program polis komuniti bak sebelah rumah panjai di Sitak Banting kena hari 4. Kelimpah nerang ke pasal SOP ngintu hari Christmas, nyerumak programnya bisik disadung surat pasal cara baru ngintu pengeraminya. Perkara ke pemaduk di Kemerat ianya tanggung pengawak tuai rumah nangkan sidak serumah anang sesekali ngelanggar SOP dikena nyeliah ke pengelekai COVID-19. Di Serian, Opis Pengerai Bagi Menua Serian bisi bejalaika program luar dikumbai Program Mobilisasi Vaksin Kelimpah Servis Meri Vaksin COVID-19 ba Palan Meri Vaksin PPV Dewan Masyarakat Tebedu. Tuju program nya dikena nentuka semua peranak menua nya nadai tinggal nerima vaksin. Naka rimpat, program mobilisasi vaksin nya udah mujur meri vaksin ngagai raban orang lunggar umur ba sitak Tebedu nyengkaum sida ari Kampung Temeng Putah, Temeng Bengan, Sungan enggau Entebeh. PPV Dewan Masyarakat Tebedu agi dibuka nyentuk ujung taun tu berengkah pukul 8.30 pagi nyentuk 3 lemai lalu mensia mayuh ulih datai terus tauka walk-in. Di Mukah, bisi 200 kambut pemakai udah disadung ngagai raban kurang penatai pemisi ba sitak Kunsil Negeri Dun Telian beserimbai enggau pengerami Krismas ke diintu pagila 25 Disember. Pemeri nya disuaka raban nembiak enggau indu Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Pampang Telian, Mukah Youth Volunteers enggau Kelab Gym Mukah ngagai tuai komuniti enggau tuai rumah KMKK serta kapitan ngari ke raban ke bekaul. Nangkan ke nya, Adun Telian Royston Valentine maya dirandau meri terima kasih ngagai Tuhan laban udah mujur bekunsi berkat enggau raban ke kurang penatai pemisi nyerumba pengerami Krismas enggau Tahun Baru. Naka tu dulu edisi lemai begulai enggau aku Crispin Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin, kami ari UKAS deka meri selamat nyambut Hari Krismas 2021 nuju semua di selampur menua. Tentuka kitai bela nitih ke SOP ti udah ditetapka. Titih ke atur 3W, seliah ke 3C dikena kitai munas ke pengelekai COVID-19. Cegah COVID-19, elakkan 3C, amalkan 3W norma baharu di tempat kerja. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara kita dan seluruh dunia telah merubah kehidupan kita dari kebiasaan lama kepada norma baharu. Bagi mencegah dan mengawal penularan COVID-19 di tempat kerja, langkah-langkah bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah penting untuk memutus rantaian COVID-19. Ingat, perjuangan melawan COVID-19 masih belum tamat. Elakkan 3C, iaitu crowded places, tempat sesak, seperti berada di ruang perhimpunan semasa roll call dan semasa makan di kantin. Confined spaces, tempat tertutup, seperti pantry, surau, ruang rehat, lift dan bilik persalinan. Tingkatkan aliran udara dengan membuka tingkap di tempat tertutup. Close conversation, bercakap jarak dekat, seperti semasa bermesyuarat, berurusan di kaunter dan semasa di ruang kerja. Sebarang mesyuarat yang melibatkan ramai pekerja harus dibuat dalam talian. Amalkan 3W iaitu wash, cuci. Mengamalkan kebersihan diri dengan kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau guna hand sanitizer. Sediakan hand sanitizer di pintu masuk dan lain-lain tempat strategik di tempat kerja. Wear, pakai. Individu yang bergejala pernafasan, batuk atau selsema dan pekerja yang selalu berurusan dengan orang ramai seperti di kaunter perkhidmatan hendaklah memakai penutup mulut dan hidung. Warn, beri amaran. Polisi tidak bersalaman. Kita boleh terus bertegur sapa dan memberi salam kepada rakan sekerja dengan meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Amalkan etika batuk dan bersin. Lakukan disinfeksi di tempat yang kerap disentuh dan digunakan. Lakukan pemeriksaan suhu badan dan gejala pernafasan di semua pintu masuk tempat kerja. Mereka yang demam atau bergejala tidak dibenarkan memasuki bangunan tempat kerja dan diarahkan mendapatkan rawatan dengan segera dan kekal berada di rumah sehingga sembuh. Bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah menjadi tanggungjawab pihak pengurusan. Peka dengan maklumat dan polisi terkini yang dikeluarkan oleh kerajaan dan segera memaklumkan kepada pekerja. Sentiasa amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dari pekerja lain dan mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi. Melakukan saringan kesihatan dan tingkatkan tahap kebersihan pengendali makanan. Pekerja dinasihatkan supaya tidak berkongsi makanan dan peralatan makanan. Menjadualkan giliran bekerja supaya bilangan minimum sahaja yang hadir manakala pekerja lain boleh bekerja dari rumah. Menilai risiko perjalanan pekerja yang berurusan di luar pejabat dan elakkan perjalanan yang tidak perlu. Membantu pekerja yang mengalami panik atau resah akibat COVID-19 untuk mendapatkan perkhidmatan sokongan psikososial.